Madihita saluhna kadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Damen ni Tuhan na totong mangramoti jala madongani salu akang nguluta. Damang dainang adorang sota parade roha do pikirata laho tumangin hata ni Tuhan dia pala partikenon marsada ni roha hita martanya kita. Mulia tema hupasa roa nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah di salu akka asidot holong ni roham na totong lehom tu bagasa ngulu nami. Di bagasa tiket Tuhan laho taruli dohami sian hatam. Todim parbadia na totong madongani jala manuturi rohanami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sahat tuhita dia pala partikianon dienik mai sian epagilium di si Lukas bidu 24 amuka mesyana 44 masohok mai sahat tu ayat 50 tapayuti hukma odo hata ni tuhatta. Jadi nina ibana ma madok nasida Oma akahatakku nahu hatahon tuhamu. Ujurap do peau do tamuna. Iko jupang do saluhut na tarsurat taringot tuau dipatik ni si Musa. Dia kapanurang i nang di buku perpesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa dia tusi na tarsurati. Dungni na mamadok na sida. Songonido tarsuratian manaw na porsuk Kristusi jala hehe siya namate diari patoluhon. Jala bari tahonon nama marhite-hite guarna hamubaw ni roha mangalapasesan ni dosa. Tusudi akabangso mamuka siyan huta Jerusalem. Hamudo makatidakosa. Jala suroku ma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alay miyam mahamu di hutaon. Paima disoluko kamu hagugoon nasian gijang. Jadi ditugyun ibana manasida ruwartukan Betania. Dungin di peherbang matangan na mamasu-masu nasida. Jadi dina mamasu-masu nasida ibana. Sirang maibana siyan nasida. Jala tarhidat tugijang. Dungi disobana sida maibana jala mulak tuhuta Jerusalem. Marlas ni roha situtu. Jadi totong manasida dijoroi mamuji-muji debata ido yang usahana. Dihita salhut na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu holan haporsiaw ni hakristeno do natakas manurato natakas pabuahon. Ia debata na taoloy debata na tapuji jala debata na manesa dosatta. Ibana do na puna surgo hasonangani. Ala na siya surgo do ibana gabi mulak may mana tu surgo. Ala memang gudang do akajol mamanukut tuhami. Suku-suku dinasida buasa maikko ni ma naik Yesus tu surgo. Moludang naik imana di surgo didoko naka na manukun. Mungkin dangadong hasusaan. Mungkin dangadong akasitaonon. Jala mungkin dangadong sahit na suboy di pamaluk. Ibana do Tuhan dinna. Nadamang day nang sakap ni Jol masongonido. Alay anggo sakap ni debata dag isaluhut. Dihita saluhut na kadamang do day nang nahinolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sahat tuhita di apala partikyanon. Takas do di paingot Tuhan Yesus taringot hadirion na. Tuak kasisyan na. Jala takas do di paboto Yesus akaulon na. Ima
nunga sipul ulaw na ditonga-tonga ni Portibio. Nunga sesa saluhut na kadosa. Nunga ditaluhon akka hamatean. Nunga ditaluhon akka gogo ni Portibio do akka sibolis. Jala ikon nako may mana manopo damang di Banua Gijang. Laho paradehon ingana tu akka julmana porsia. Amang inang mola tapay tiyan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Di bagasan ay opaplopat di turpu jamita di dok Tuhan Yesus do disi jadi ninna ibana mamadok nasida. Omma akka hataku na huatahon tuhamu. Ujurak do peau do tamuna ikko jupang no salukna natar surat taringot tuau. Dipatik ni si Musa. Diaka panurangi nang di buku perpesalmen. Na marlapatan salukna natar surat di pada narubi nunga dipasikop debata dipasikop Yesus Kristus di bagasan hadirionna. Na mati tarpajal ibana na mula mangulu di arpatoluhon. Jalan nama naik tu surgo. Saluhut nai nunga disusirakon. Aka buku padan narobi. Jalak hanana ni Tuhan Yesus betu surgo sasitongna. Bagian sian sakap ni debata do saluhut nai. Alai adorang sonakot do pema Tuhan Yesus Kristus tu surgo. Dibuka Yesus maruhana sida. Gabe mangatusi nasida taringot tuaka surati. Na omma natung masarikot situtu amanginang. Ditiki Tuhan Yesus mana dikon akasisyanna dinamate dia pinorsilang iban hulang tuluari do. Ala na mangatusi do pe akasisyan ni Tuhan Yesus taringot ima ulaonna. Pola nasida tahutan mago hapor siaon akadok nasida. Jala akan na dipabotohon Tuhan Yesus pelupa saluhna. Alai dung dibuka Tuhan Yesus pikiran dinasida mangatusi makasisyan nai aha dosa si tongna ulaw ni Yesus Kristus ima di Portibio. Ima nanaing manaluhon manang nanaing manesa salu na dosa di Portibio. Dihita akadamang dot dainang. Dung dibuka Tuhan Yesus rohana sida. Gabe mangatusi masaluk na kasisyanna. Jalahita pesasitor na bagay mangatusi. Jadi dang adong besukun-sukun unang manya na imal Tuhan Yesus tu surgo. Aso nang adong si taonon. Aso nang adong imasahit na subuh pamalumon. Tetapi ketika rohatta nunga dibuka debata mangatusi mahita kasakat ni debata. Ternyata naik pedima Tuhan Yesus Kristus itu surga. Ada tugas yang harus dilakukan. Mulai didokter buku di si Yohanes. Ada sasi tongna. Opat. Alasan na buah sama Tuhan Yesus na ima tu surga. Na parjolo sahali. Buasa Yesus ikon naik ima tu surga. Alana Yesus ya surga do roh. Jala surga do ingananna. Molo tajah amanginang, tabuka majo buku di si Yohanes. Yohanes bidu walu ayat 20 tolu, didok dosongono. Dungi didok Yesus matunasida, anggo hamu siya toru oddo hamuna, na siya gijang do anggo au, na siyan Portibio do hamuna, dan siyan Portibio anggo au. Nah, karena Yesus adalah berasal dari sorga, maka tentu ketika tugas misi yang sudah dia terima itu selesai, maka dia kembali ke tempat asalnya. Asalnya di dia, di surga. Bahkan di bagasan Yohanes bidu 10 tolu ayat tolu pe, di do Tuhan Yesus do disi, jala di boto Yesus do naung di pasa amai saluh na tutangan na. Jala ibana naro siya debata laho mula matu debata. Siya debata do ibana de alana debata do ibana siya surgo do ibana. Ikon mula may mana tu surgo. Na napaduahon basa ikon mula ima Yesus tu surgo. Di Yesus do. Yesus naik ke surga karena
pekerjaannya sudah selesai dengan sempurna. Naung sipulo salu na aka ulaw na. Di bagasan buku di si Yohanes bidu 4 ayat 34 di do Yesus do songonon disi. Dungin ni na Yesus madok nasida. Si panganon do i diau na mangula lomo ni roha ni na masuruau do paujukon ulon na. Saulat nai dungin ni na Yesus mamadok nasida. Si pangano doi diau na mangulaw lomo ni roha ni na manuru au dohot paujukon ulon na. Jadi nunga di paujung Tuhan Yesus ulon na berarti ko naik mana tu surga. Karena pekerjaannya sudah selesai menyelamatkan dunia ini. Nah patuluhon bahasa ko naik mana Yesus tu surga. Yesus naik ke surga untuk menyediakan tempat bagi kita. Para dehut inganan tu akajol mana porsia. Di bagasan buku di si Yohanes bidu 14 ayat 2 do tu ayat toli do sonon. Torok do inganan di bagas ni damang au soi do honok kuma tuhamu nalaho do au mangarade inganan dihamu. Jalalaho peau mangarade inganan dihamu say mula doa mangalapamu asarap hamuna doho tau. Jadi Yesus naik ke surga. Laho paradihon inganat tuhita. Asarak musena kita do ibana. Nah, napaupaton bahasa Yesus naik ke surga. Yesus naik ke surga supaya Roh Kudus manang tod di parbadia dilihat tuhita. Di bagasan buku di si Yohanes bidu 10 ayat 7 sa tu ayat 8 do disi. Alay na madok natutu doa tuhamu ulimuna doi ialah wau ay out solawau dang naru pangodiani man no potamuna alay anggo lawau suruhku do ibana tuhamu anggo dungro ibana ajaran na do portibion taringot tu dosa do taringot tuha pitoron do taringot tu uhum. Nah supaya Roh Kudus itu turun bagi kita. Nah dihita selalu nak kadamang do deina. Jadi unak adong besuku-suku di bagasa roh do pikirata. Buasa me kona ima Yesus Kristus tu surga. Nunghay patorang saluh na tujuan na. Nah di bagasan turpu jamita. Na saat tuhita dia pala partikenon. Dilihat do tuhita ujahan. Hanana ni Kristus tu surga mabualas ni roha tuhita. Toho do na manginang. Pasti toho. Jala dung nakok Tuhan Yesus tu surga amanginang. Sa sitong na salu na kajol manapor siya iko marulopolop. Marulopolop alana adong kepastian di bagasan parngulot ta. Di parade Yesus Kristus do hape ingana tuhita. Lahu ibana dada na maninggalo kita. Dada gabe songom manuk. Na ditinggalon iduk na nasyuk-syuk kita. Tapi ketika dia naik ke sorga. Kasihnya tetap ada bagi kita. Ditongos do musetor di parbadia. Gabe to di ima manuturi hita. Gabe to di ima madongani hita. Gabe to di ima mengajar hita lapasangapon ibana di bagasan ngulut tagan marsada-sada. Itu menunjukkan kasih Tuhan. Maka ditongos to di parbadia tu hita. Mabaik kita ma totong marolopolop. Jala molo tumpe akasi taono dan gabe diagon akasi taono behita. Alana to di parbadia. Nunga totong madungan hita ganuk marsada-sada. Napadua ada manginang. Olopolop tadi hananak ni Tuhan Yesus Kristus. Ima olopolop pos ni roha. Ia hapor siotai ia debatan na toloi. Ima debatan na tutu. Jangan lagi ragu Bapak Ibu. Songon na didok kuna ke di buku di si Yohanes si. Ibana siya surgo. Mula tu surgo. Hanya ajaran kekristenan yang mengajarkan hal itu. Yesus berasal dari surga. Memang logikanya itu amanginang. Na puna surgo itu na boy palwasa jol memasuk tu surgo. Alana ibana do parhitiata. Dia memukakan pintu bagi kita. Maka ini membuat kita bersuka cita. Dang mariswa kape haporsyota. Dang mariswa kape ima aka pangoloyota. Dang mariswa aka naung tajalo.
di bagasan Yesus Kristus alhana na tajaloi haluau ni hido totong mabek kita la martabata balas ni rohat di bagasan akang ulutta. Jalan aparpu dia kadamang dot dainang. Mabek kita lam marlas ni roka. Karena sebuah kepastian, karena sang putra sorga, pemilik sorga, memberikan jaminan bagi kita. Jaminan gabe dapot tado akka ulaw las ni rohay. Maka ikon tarida matutu ulaw las ni rohan ng tajaloi marhite-hite na totok kita makatidakot ibana. Majamitahon ibana. Di bagasan ayat 40 hamunda do makatidakosa. Eko gabe sitidangi ni Kristus mahita. Hataridaan las ni rohatta majakon ibana nana itu surgoy. Amen. Martanya kita. Moliate mahu pasak roa nami tuho di bata nami di bata Jehovah taruli do tutu hami can hatam. Di patugu hoha porsion nami asa totong hok maka porse ho. Moliate Tuhan. Nungarade ingana di hami di surgu hasonangani. Ajari hami asa unak kolak kami nasahat tu si. Alay asa marhite-hite ngulu nami. Hutugyo kami aka humaliang nami. Sahak musenang tu surgu hasonangani. Marhite-hite na olo na sida porsia tuho Tuhan. Moliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamaso-masok.